Thov caw peb sib cog los txhawb xov xwm, khab nab phub theem qib siab xeev Yus Nas teb chaws Suav tau xaus tiav kom tuaj mus ntoj ncig lub hauj lwm nyob rau xeev Luas Phab Vas. Hnub tim 31 lub 3 hlis ntuj txog rau hnub tim 1 lub 4 hlis ntuj xyoo 2023 no, khab nab phub theem qib siab xeev Yus Nas ua kev tsav coj ntawm yawg Vaj Neeg, kam mab kas peev xwm nrab phab les kham phab xeev tuam thawj xab phas pej xeem xeev Yus Nas teb chaws Suav nrog rau khab nab, thiab muaj yawg Ciav Cais Toos tuam siv teb chaws Suav tus tau tuaj mus nyob rau hauv peb lub teb chaws los kuj tau tuaj mus ntoj ncig lub hauj lwm nrog rau xeev Luas Phab Vas. Lub sij hawm tuaj txog rau xeev Luas Phab Vas nkaus los kuj tau tos kev tos txog los ntawm yawg Xub Kas Npus Nyoos lwm les kham phab xeev tuam thawj niam laus xeeb xab xeev Luas Phab Vas nrog rau khab nab tsav coj ntawm xeev. Nyob rau hauv roob cog lus no ob tog kuj tau muaj kam ntoo nqi txog kev phooj kev ywg kev sib fim kev sib koom tes ntawm xeev Yus Nas thiab xeev Luas Phab Vas ua ntu zus nyob rau yav tag los. Vim ob lub teb chaws no muaj cev dej cev av sib puaj ke thiab ob lub teb chaws no kuj tau muaj kam sib hlub sib pab los tau ntau lub xyoo. Nyob rau hauv no pom tau hais tias kuj yog tau muaj kev sib koom tes ntawm txoj kev phooj kev ywg kom muaj txoj kev sib raug zoo. Yog tau teeb tsa pab tib npas mus raws li plaub txoj kev zoo. Tshaj saud pom tau tias kuj tau muaj kam koom tes nrog rau cov xeev nyob rau phab qaum teb kom muaj txoj kev sib raug zoo rau qub tseem ceeb mas yog tsib lub xeev nyob rau phab qaum teb ntawm peb lub teb chaws coj kev muaj vaj huam sib hlub tsoom Laus. Tej no kuj yog coj los txhawb rau hauv txoj hauj lwm lag luam, txoj hauj lwm kam nqis peev, txoj hauj lwm ntaub ntawv, txoj hauj lwm kho mob, txoj hauj lwm ntoj ncig, txoj hauj lwm qoob loo xyoob ntoo, txoj hauj lwm xa khoom mus los kom muaj txoj kev nthuav txav tau txais txiaj ntsig zoo, tom qab tau qhib siv txoj kev tsheb ceg los Suav nyob rau hauv peb lub teb chaws coj kev muaj vaj huam sib hlub tsoom Laus. Nyob rau kam tuaj mus ntoj ncig lub hauj lwm ntawm khab nab phub theem qib siab xeev Yus Nas zaum no kuj tau tuaj mus koom rau hauv phij thim cob txais hais txog lub tshav Npas Npuab nyob rau ntawm lub tsev kawm Pab Thoom Xum Npus Xi Thaj, uas yog tau txais kev pab los ntawm xeev Yus Nas teb chaws Suav muab xam saum kev pab zaum no raug nyiaj txiag Suav yog 3 xees yuas, raug li ntawm 74 lab tes kis. Los txog rau hnub tim 1 lub 4 hlis ntuj xyoo 2023 no, khab nab phub theem qib siab xeev Yus Nas teb chaws Suav rov qab mus rau teb chaws Suav yam muaj kev nyab xeeb zoo.